Pemirsa, BNN dan Bea Cukai kembali gagalkan penyeludupan sabu 48 kg asal Tiongkok melalui jalur laut ke kawasan Aceh. Sementara di Surabaya, Wali Kota Tri Risma hari ini memerintahkan seluruh jajaran Satpol PP melakukan razia permen terindikasi mengandung narkoba yang dijual di sekolah-sekolah. Sabu seberat 48,16 kg terbungkus kemasan teh asal Tiongkok disita Badan Narkotika Nasional. Petugas BNN dibantu Bea Cukai juga mengamankan 3.702 butir ekstasi dan 454 butir Happy Wife. Penyelidikan diawali dengan informasi penyelundupan narkotika asal Tiongkok melalui perairan Aceh untuk selanjutnya diedarkan di Medan. Dari operasi itu, petugas mengamankan Miriadi alias Mul dan Rizwan di Jalan Medan Binjai, Sumatera Utara. Karena melawan, Rizwan terpaksa dilumpuhkan. Selanjutnya, petugas juga mengamankan Saiful dan Andre Maulana yang bertugas sebagai penerima barang. Mereka ditangkap di Medan Sunggal di rumah Habib, oknum anggota TNI Angkatan Darat. Ya, ini 3 tersangka yang kita bisa amankan. Yaitu yang pertama Saiful, ini koordinator kurirnya, komandan dari kurir. Ya. Andre Maulana 30 tahun, penerima barangnya dia. Ya. Zakaria 45 tahun, dia yang pemilik barangnya. Barang ini dari Cina, ya Tiongkok, masuk via Pinang Malaysia, turun ke Langsa. Kenapa dia pilih Langsa? Karena patroli kita ada di Belawan. Jadi dia coba naik ke atas, dia masuk lewat Langsa, meskipun tujuan akhirnya adalah Medan. Sementara itu, Wali Kota Surabaya, Tri Risma hari ini memerintahkan seluruh jajaran Satpol PP melakukan razia permen keras yang dijual di sekolah-sekolah. Razia yang dilakukan sebagai bentuk antisipasi beredarnya narkoba yang dikemas dalam permen keras. Operasi penertiban permen berbentuk dot dan tablet yang diduga mengandung narkoba ini mulai dilakukan di sekolah-sekolah yang berada di kota hingga di wilayah kecamatan. Satpol PP berhasil menyita 33 pak permen bubuk dan 14 pak permen berbentuk tablet dari 3 sekolah dasar di kawasan Jalan Pakis, Tirtosari, Surabaya. Risma mengatakan, razia yang dilakukan sebagai langkah antisipasi sebelum berdampak buruk pada anak-anak. Setelah diuji coba melalui laboratorium, ternyata permen keras mengandung zat berbahaya sehingga harus ditertibkan. Kita perintahkan semua kecamatan melakukan itu. Kemarin aku belum ada hasil labnya kan, aku juga nggak berani kan. Nah, yang kita lakukan ngusir itu supaya nggak di sekolahan gitu kan, ngusir pedagang itu. Nah, tapi kemudian setelah kita tahu hasilnya baru kita lakukan itu proses itu. Di sekolah-sekolah, permen keras ini biasa dijual dengan harga yang sangat murah, yakni Rp1.000 per permen. Melalui Dinas Kesehatan, Pemkot Surabaya juga menggandeng Balai POM dan BNN mendalami kandungan permen keras yang sudah banyak beredar di sekolah-sekolah di seluruh Surabaya. Kamu beli di mana? Beli di kampung ya. Berapaan? 500. Rasanya gimana? Manis. Terus efeknya gimana setelah makan permen itu? Ya, Batuk ya? Guna mengungkapkan kasus itu, BNN terus berkoordinasi dengan POM TNI Angkatan Darat terkait dugaan keterlibatan oknum militer yang belum diketahui keberadaannya. Sementara Pemkot Surabaya terus berkoordinasi dengan Balai POM dan BNN setempat guna mendalami kandungan permen tersebut. Steveman Frederikus Hardianto, Berita 1. Penampungan kendaraan yang di-stop dalam operasi di Terminal Pulau Gadung telah efektif beroperasi. Pada hari pertama sebanyak 45 kendaraan dan angkutan hasil razia dikandangkan di sisi selatan terminal. Lebih lengkapnya kita bergabung bersama Ibnu Haikal dan juru kamera Ali Amran serta pilot drone David Sibarani. Haikal, selamat pagi. Apa penyebab dari kendaraan yang dikandangkan? Selamat pagi, Nasiti. Penyebab utama dari kendaraan dikandangkan di penyimpanan sementara di Pulau Gadung ini antara lain pertama, kendaraan ini tidak lulus uji KIR atau tidak memperpanjang masa surat KIR sendiri. Kedua,
biasanya adalah kendaraan yang parkir sembarangan di pinggir jalan, atau ketiga, kendaraan yang melanggar lalu lintas dan terpaksa harus diamankan oleh pihak kepolisian. Pada hari ini saja, Nastiti, sudah ada 80 kendaraan yang disita pihak Dinas Perhubungan dalam waktu 2 hari. Sementara dari kapasitas tempat penyimpanan sementara Pulau Gadung ini sendiri hanya sebesar bisa menampung 150 mobil sedan. Jadi tinggal 70 space lagi. Sementara waktu pengambilan ini kurang lebih 1 minggu. Jadi memang sebenarnya cukup sempit, walaupun pada pagi hari ini masih hanya 80 kendaraan dan cukup kondusif tempat penyimpanannya, dan juga para petugasnya pun ada sekitar 15 orang yang dikerahkan setiap harinya. Yang pasti kendaraan-kendaraan ini bila nantinya sudah lulus uji KIR atau dapat dipastikan telah mematuhi rambu lalu lintas, bisa dikembalikan lagi kepada pemiliknya masing-masing. Nastiti. Haikal, apakah kemudian sudah ada pemilik kendaraan yang mengurus untuk mengambil kendaraannya kembali, dan apa yang akan terjadi jika dalam seminggu mereka tidak mengambil kendaraannya? Dari pengakuan pihak Dinas Perhubungan Pulau Gadung, belum ada para pemilik kendaraan yang mengambil kendaraan mereka, dikarenakan memang untuk mengambil kendaraannya sendiri mereka harus melalui sudin masing-masing daerah operasi. Jadi apabila mobil ini disita di Jakarta Timur, maka harus mengambil ke Sudin Jakarta Timur, mengurus proses administrasi dengan membayar denda sebesar Rp70.000 melalui Bank DKI kepada Dinas Perhubungan, baru bisa mengambil mobilnya ke tempat ini. Tapi pada pagi hari ini belum ada pemilik kendaraan yang mengambil mobilnya. Adapun Nastiti, bila mobil ini tidak diambil dalam waktu 1 minggu, sebenarnya tidak ada denda lebih yang dikenakan oleh Dinas Perhubungan. Hanya Rp70.000 untuk mengambil mobil tersebut. Tapi masalahnya kan, karena kebanyakan mobil-mobil ini merupakan mobil-mobil transportasi publik seperti taksi dan juga Kopaja, bahkan juga truk-truk industri. Jadi ini sangat merugikan warga apabila tidak mengambilnya dalam segera. Seperti taksi, dalam 1 hari saja bila tidak diambil, mereka bisa mengalami kerugian sekitar Rp200 hingga Rp500.000. Sehingga ini mengintensif warga, apabila tidak segera diambil, mereka akan mengalami kerugian setiap harinya sebesar Rp500.000. Apalagi truk-truk besar bisa sampai jutaan rupiah. Jadi memang dalam 1 minggu lebih dari pihak Dinas Perhubungan sendiri tidak ada konsekuensi lebih, hanya membayar Rp70.000 melalui Bank DKI, baru nanti bisa mengambil mobilnya masing-masing. Tapi para pemilik kendaraan dihimbau untuk tidak merugikan diri sendiri dengan segera mengambil kendaraan mereka apabila telah disita Dinas Perhubungan, segera mengurusnya ke daerah operasi masing-masing agar dapat mengambil dan melakukan operasi kembali. Demikian Nastiti. Baik, terima kasih Haikal. Demikian Ibnu Haikal dan juru kamera Ali Amran serta pilot drone David Sibarani melaporkan langsung dari Terminal Pulau Gadung, Jakarta Timur. Bisa hingga hari ke-5 pasca longsor di Kabupaten 50 Kota Sumatera Barat, 1 orang warga yang dinyatakan hilang masih belum ditemukan. Sementara itu warga juga kekurangan air bersih. Pencarian terhadap Roni M. Rizal, warga Sungai Geringing, Kabupaten Padang Pariaman, masih terus dilakukan. Roni dinyatakan hilang tertimbun longsor sejak Jumat lalu, setelah ia dan mobil yang ditumpangi bersama sejumlah mobil lainnya dihantam material longsor. Di lokasi yang sebelumnya sudah ditemukan 4 korban tewas, kini tercium bau bangkai yang diduga berasal dari mayat korban yang masih tertimbun. Sementara sejumlah mobil belum dievakuasi. Selain menurunkan puluhan personel dari TNI, Polri, dan Basarnas, upaya pencarian mahasiswa tersebut juga dilakukan pihak keluarga yang terus menunggu penemuan korban. Menurut Kapolres 50 Kota, AKBP Bagus Suro Pratomo, pencarian masih akan terus dilakukan dan diupayakan lebih dari 7 hari. Bahkan ia berharap agar ada alat khusus yang bisa digunakan untuk menemukan korban. Jangan sampai 7 hari kita sudah dapatkan yang bersangkutan, kalau memang ada. Mudah-mudahan. Anjing K9 ada tambahan lain? Itu tadi yang saya sampaikan tadi pada BPBD, apakah punya teknologi yang bisa membackup kita? Kita butuh bantuan. Kalau ada teknologi kayak sonar dan sebagainya, saya berharap BPBD ada. Sementara itu warga korban banjir di Kecamatan Pangkalan, Kabupaten 50 Kota Sumatera Barat membutuhkan pasokan air bersih. Hingga 5 hari pasca banjir, sebagian warga terpaksa menggunakan air sungai yang keruh untuk membersihkan pakaian. Warga tidak memiliki alternatif lain karena hingga hari ini air sungai belum kunjung jernih. Meski PDAM setempat sudah memulai penyaluran air bersih melalui truk-truk tangki, namun sebagian warga juga harus mencari air minum ke sumur tetangga. Warga mengaku pembagian air dari PDAM tidak merata. Tim tanggap darurat bencana banjir dan longsor Kabupaten 50 Kota Sumatera Barat akhirnya menyalurkan bantuan kepada sejumlah daerah yang terisolir dan tidak bisa dijangkau dengan jalur darat. Bantuan difokuskan pada makanan siap saji dan selimut.
Bantuan untuk 2.150 keluarga yang tersebar di 2 nagari di Kecamatan Kapur, 9, dan 1 nagari di Kecamatan Bukit Barisan. Akhirnya dilakukan dengan menggunakan helikopter milik Basarnas dari Stadion Singo Harau. Untuk tahap pertama, tim mengirimkan 7 dus makanan siap saji dan 3 karung selimut dengan total berat 205 kg. Selain itu juga telah disiapkan bantuan lain seperti family kit dan peralatan dapur yang diangkut dengan 3 penerbangan selanjutnya. Aida Diklas, Berita 1, Padang. Pemprov DKI Jakarta masih terus membersihkan gorong-gorong di sepanjang Jalan Gatot Subroto. Rencananya pembersihan gorong-gorong baru akan berakhir pada pekan ini. Berikut kita saksikan laporan dari Ardianto Pramono dan juru kamera Kesa Panaji. Hingga saat ini pembersihan gorong-gorong di Jalan Gatot Subroto masih terus dilanjutkan. Jika sebelumnya pembersihan dilakukan di depan gedung YTKI sampai gedung LIPI, kini pembersihan dilakukan di Mampang Perapatan. Dan selama pembersihan itu ditemukan berbagai benda-benda yang tidak sesuai dengan tempatnya. Seperti yang dapat dilihat saat ini, Anda dapat melihat bahwa di sini ditemukan sebuah potongan kabel yang sangat panjang, kemudian juga ditemukan kawat-kawat yang sudah berkarat di mana jumlahnya cukup besar. Lalu ada juga penemuan lainnya yang tidak kalah aneh, yaitu sebuah ban yang ditemukan di dalam terowongan tersebut. Dan hingga saat ini sampah-sampah ini masih ditumpuk di Kelurahan Kuningan. Ada dugaan terjadinya pelanggaran di mana ada perusahaan yang memang sengaja membuang limbah-limbah ini ke saluran air di Jalan Gatot Subroto. Selain itu juga ditemukan pelanggaran di mana ada perusahaan fiber optik yang sengaja membeton bagian depan dari gedung mereka sehingga dari pihak Pemprov DKI Jakarta kesulitan untuk mengecek saluran air di bawah trotoar tersebut. Dan hal-hal lainnya adalah penggunaan utilitas kabel yang tidak sesuai pada tempatnya, di mana seharusnya kabel-kabel ditanam 80 cm di bawah permukaan tanah dan harusnya tidak dibuat dekat dengan saluran air. Namun yang terjadi, kabel-kabel dibuat berdekatan dengan saluran air sehingga ada sampah-sampah yang tersangkut di kabel tersebut. Nantinya dari pihak Pemprov DKI Jakarta akan melakukan pembersihan yang akan berakhir pada akhir minggu ini. Ardianto Pramono, Kesa Panaji, Berita 1, Jakarta.